E^se^ken 1255 wuov pin sou nyei zaang ga'ndiev nzaangc jieqv. Mbungh nqaai nyei horngz. 37 zaang da'yietv yiemc. Ziouv nyei qaqv daaih yiem yie nyei sin. Ziouv longc ninh nyei Singx Lingh dorh yie cuotv mingh yiem norm horngz gu'nyuoz. Wuov norm horngz maaih mbungv buangv nzengc. Da'nyeic yiemc. Ninh dorh yie yangh mingh yangh daaih mangc nzengc wuov deix mbungv. Buatc horngz gu'nyuoz maaih mbungv za'gengh camv haic. Mbungv yaac mborngz nqaai nyei. Da'faam yiemc. Ninh gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Naaiv deix mbungv aengx haih nangh nyei fai? Yie ziouc dau, O Ziouv Tin-Hungh aah! Meih ganh hiuv nyei. Da'feix yiemc. Ninh ziouc mbuox yie, Oix zuqc douc waac mbuox naaiv deix mbungv. Mbungh nqaai aah! Oix zuqc muangx Ziouv nyei waac maah! Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv mbuox meih mbuo, Naaiv deix mbungv yie oix bun tauv nyei qiex bieqc ninh mbuo gu'nyuoz, meih mbuo ziouc nangh daaih. Yie oix bun meih mbuo maaih jaan bun orv cuotv daaih, aengx bun ndopv mbuang jienv meih mbuo. Yie oix bun tauv nyei qiex bieqc meih mbuo gu'nyuoz, meih mbuo ziouc nangh daaih. Meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Yie ziouc ziux Ziouv paaiv yie douc waac douc waac nyei ziangh hoc, maaih qiex mbui ba'likv, ba'lokv nyei mbungv caux mbungv daaux jienv jaan. Yietc diuh daaux yietc diuh. Yie mangc buatc mbungv maaih jaan yaac cuotv orv, aengx maaih ndopv mbuang jienv mbungv, mv baac yiem naaic gu'nyuoz maiv maaih tauv nyei qiex. Ziouv aengx gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Meih oix zuqc douc waac gorngv. Tauv nyei qiex oix zuqc douc waac gorngv mbuox tauv nyei qiex, Tauv nyei qiex aah! Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc yiem biei bung nziaaux nzaaux daaih biomv bieqc naaiv deix zuqc daix daic nyei mienh weic bun ninh mbuo nangh daaih. Yie ziouc douc waac hnangv ninh paaiv bun yie nor. Tauv nyei qiex ziouc bieqc ninh mbuo. Ninh mbuo nangh daaih souv jienv benx yietc domh guanh jun-baeng camv nyei. 11 yiemc. Ziouv aengx gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Naaiv deix mbungv se I^saa^laa^en Mienh nyei yietc zungv zeiv-fun nyei mbungv. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo nyei mbungv nqaai nzengc mi'aqv. Yie mbuo maiv lamh hnamv dorngc aqv. Yie mbuo zuqc mietc nzengc mi'aqv. 12 yiemc. Weic naaiv meih oix zuqc douc waac mbuox ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, O yie nyei baeqc fingx aah! Yie oix koi nqoi meih mbuo nyei zouv, aengx zorqv meih mbuo yiem zouv cuotv daaih, dorh meih mbuo nzuonx I^saa^laa^en Deic-Bung. 13 yiemc. O yie nyei baeqc fingx aah! Yie koi nqoi meih mbuo nyei zouv, aengx zorqv meih mbuo yiem zouv cuotv daaih, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. 14 yiemc. Yie oix bun yie nyei Singx Lingh bieqc meih mbuo gu'nyuoz, meih mbuo ziouc nangh daaih. Yie yaac oix bun meih mbuo yiem jienv ganh nyei deic-bung. Wuov zanc meih mbuo ziouc hiuv duqv se yie Ziouv gorngv liuz yie gorngv nyei waac. Norm hoc dauh, Yu^ndaa caux I^saa^laa^en gapv daaih juangc dauh hungh. 15 yiemc. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, 16 yiemc, Baamh mienh aah! Meih oix zuqc zorqv diuh biaav fiev jienv weic Yu^ndaa aengx caux Yu^ndaa zoux doic nyei I^saa^laa^en Mienh. Aengx ganh zorqv diuh benx E^faa^im nyei biaav fiev jienv weic Yosepv aengx caux Yosepv zoux doic nyei I^saa^laa^en Mienh yietc zungv zeiv-fun. 17 yiemc. Zorqv naaiv deix i diuh biaav dunh mueiz daaux jienv longc buoz nanv jienv daaux nyei dorngx bun i diuh daaux jienv benx yietc diuh. 18 yiemc. Meih nyei buonc guoqv mienh naaic meih wuov zanc, naaiv deix i diuh biaav nyei eix leiz meih maiv oix mbuox yie mbuo fai? 19 yiemc. Meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Yie oix zorqv Yosepv caux ninh zoux doic nyei I^saa^laa^en Fingx. Wuov diuh biaav se yiem E^faa^im nyei buoz nyei biaav yaac zorqv Yu^ndaa nyei biaav daaux jienv benx yietc diuh. Weic bun yiem yie nyei buoz benx yietc diuh mi'aqv, yietc diuh aqv. 20. Meih dorng jienv ninh mbuo nyei m'zing nanv fiev jienv wuov deix i diuh biaav wuov diuh wuov zanc. 21. Oix zuqc mbuox ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie oix yiem maanc guoqv mbu'ndongx zorqv I^saa^laa^en Mienh yiem ninh mbuo zuqc guaatv mingh nyei dorngx cuotv daaih, aengx yiem ba'gi deic-bung, biei bung siou ninh mbuo gapv zunv daaih dorh ninh mbuo nzuonx ninh mbuo ganh nyei deic-bung. 22. Yie oix bun ninh mbuo yiem wuov norm deic-bung, se I^saa^laa^en nyei zuangx mbong, benx yietc guoqv mienh maaih yietc dauh hungh gunv ninh mbuo yietc zungv ninh Ninh mbuo, mbuo guaaic ninh ziouc maiv zoux i norm guoqv nyei mienh yaac maiv bun nqoi benx i norm guoqv. 23. Ninh mbuo yietc zungv maiv aengx baaix miuc-fangx fai zoux gamh nziev nyei sic fai zoux dorngc nyei haaix nyungc sic bun ganh zuqc maaih uix. Yie oix njoux ninh mbuo, biaux ndutv ninh mbuo baamz zuiz nyei norm-norm dorngx, aengx saax ninh mbuo cing-nzengc. Hnangv naaic, ninh mbuo oix zoux yie nyei baeqc fingx, yie yaac zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Yie nyei bou, Ndaawitv, duqv zoux hungh gunv ninh mbuo. Ninh mbuo dauh dauh ziouc maaih yietc dauh mienh goux ninh mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh nor. Ninh mbuo oix ei jienv yie nyei leiz gan, longc yie nyei leiz-latc yaac ei jienv zoux. 35. Ninh mbuo oix yiem yie jiu bun yie nyei bou, Yaakopv, wuov norm deic-bung, se ninh meih mbuo nyei ong-taaix yiem nyei deic-bung. Ninh mbuo caux ninh mbuo nyei zeiv-fun zeiv-faqv oix yietc liuz yiem wuov. Yie nyei bou, Ndaawitv, duqv zoux ninh mbuo nyei hungh taux yietc liuz. 26. Yie oix caux ninh mbuo liepc baengh orn nyei ngaengc waac, benx yietc liuz nyei ngaengc waac. Yie oix bun mienh hiaangx jienv faaux. Yie yaac oix liepc yie nyei singx dinc yiem ninh mbuo mbu'ndongx taux yietc liuz. 27. Yie yiem nyei dorngx oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. 28. Yie nyei singx dinc yietc liuz yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx nyei ziangh hoc, maanc guoqv mienh yaac ziouc hiuv duqv se yie, Ziouv, bun I^saa^laa^en Mienh cing-nzengc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.